الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alor, nou program kontigne. Nou tem santral se ibada dan enn period de fitna. Sa tit la, li baze lor enn hadith kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ibadatun fil harji ka hijratin ilayya." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, fer ibadat dan enn moman kot ena konfizion, ena tantasion, ena fitna, ena dezobeisans, se koumsi nou pe fer hijra ver li, vedir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Hadith la ki dir, nou fer ibadat dan enn period kot ena boukou tantasion, boukou de dezobeisans, boukou de konfizion. Sa, li parey kouma dir, nou pe fer hijra. Hijra vedir nou pe kit enn landrwa, nou pe al dan enn lot landrwa pou nou kapav pratik Lislam. Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, fer ibadat dan enn lepok de fitna, de konfizion, de tantasion, de dezobeisans zeneral, se koumsi nou pe kit nou landrwa, nou pe fer emigrasion ver li, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Donk, hadith la, kan nou reflesi lor la, se ki ibada li vinn ankor plis inportan kan bann fitna, bann tantasion, li ogmante. Kifer? Parey kouma enn dimoun, dan moman kot ena bann maladi deor, bann dokter dir ou pran prekosion, pran enn tipe vitaminn C, sirtou kan ena sanzman sezon, dimoun pe gagn lagrip. Alor, dokter dir ou, be, pran prekosion, fini koumans pran inpe vitaminn anplis, pran prekosion, bann zafer glase, tousala. Alor, be, koumsa mem, kan ibada, kan fitna pe ogmante, pou nou kapav protez noumem, nou bizin tourn ver Allah subhanahu wa ta'ala plis. Alor, sa se le tem santral de nou program azordi, ki'nn koumanse depi namaz Asar, inshallah, li pou termine apre Fajar demin. Nou frer Nawed finn koz konsernan ibada e so bann pilie. Enn zoli intervansion apre namaz Asar, me Ok, ena enn konplint de lapar de bann madam alaryer la. Ena inpe tapaz de zot par alaryer mem, bann madam ki pe koz fer tapaz. Alor, kan nou pe koz parol Allah e so Rasoul, nou ekoute avek atansion, afin nou gagn benefis natirelman e nou pa deranz nou prosin. Donk, nou dir ki program la inn koumanse apre Asar. Nou frer Nawed, li finn koz lor ibada e so bann pilie, enn zoli expoze nou frer finn fer. E inshallah, mwa, aster la, mo pou koz lor bann fri de ibada. Apre namaz Isha, li pou kontigne. Nou pou ena nou frer Awad Janki ki li pou koz lor bann fitna ki nou pe fer fas azordi. Answit, nou frer Fawaz Dargaye e Zoubed Karmali, zot pou terminn par explikasion lor sertin bann akt de ibada e zot bann verti. Donk, lobzektif deryer sa dawra la, se kwa, bann frer? Se ke nou, nou tou ladan, nou ena enn febles, nou ena enn mankman, nou neglizan anver bann preskripsion ki Allah inn preskrir lor nou. Nou fer nou faraz parfwa, nou fer namaz faraz, apre nou ale, nou pa fer sunna, nou tilawat al-Quran, nou ena mankman anver nou tilawat al-Quran, anver nou tasbih, anver nou bann daroud, nou bann aksion de ibada, ki samem nou vitaminn sa. Kouma nou finn dir, an tan de fitna, nou bizin sa plis ankor. Zikrullah, istighfar. Alor, nou neglizan ladan. Nou neglizan, nou tou dan sa bann kitsoz la. Alor, sa, se enn rapel pou ki nou atas nou pli fermeman avek nou bann ibadat. Alor, kouma nou finn dir, nou, mwa isi, nou pou koz lor konsernan le fri, bann fri an zeneral de ibada. Nou ena sink pwin a elabore. Parmi bann fri de ibada, nou pou trouve ki dan Koran, premie lord ki Allah Taala done, kan ou pou lir soura Fatiha, ou vini mem ziska soura Baqara, premie lord ki Allah done a linperatif, "Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum." Ya ayyuhan nasu ubudu, o bann dimoun, ubudu, fer ibadat de zot Rabb, alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, selwi ki finn kre zot e bann ki avan zot. Premie lord se ibada. Premie lord ki Allah Taala done a sa insan la, se ibada. Lerla Allah terminn le verse, "La'allakum tattaqoun", afin ki zot akerir sa kalite ki apel taqwa. Nou frer Ashraf Janou, apre namaz, touzour apre kan Nawed finn fini koze, li finn koz lor souyam de Ramadan, li finn elabor lor sa term de taqwa. Hein, nou fer konfizion parfwa, nou dir taqwa se lakrint d'Allah. Non, taqwa se pa lakrint d'Allah. Kouma li finn explike, lakrint d'Allah se enn fri de taqwa. Taqwa se kwa? Se enn kalite ki nou met dan nou, so sans literal dan lalang arab, al-wiqaya, vedir enn proteksion, enn baryer. Hein, le mo taqwa, depi sa mo la mem nou gagn waqa, yaqi, vedir nou pe protez nou. Wiqaya, se enn proteksion. Alor, le mo taqwa, so sans literal, se enn proteksion, enn kalite ki ena dan nou, ki fer nou res dan lobeisans Allah. Kan Allah pe ordonn nou enn kiksoz, nou exekit sa komannman la, e kan li pe interdir nou enn kiksoz, nou res lwin avek sa kiksoz la. Sa ki apel taqwa. Kan nou fer ibadat, li devlop dan nou sa kalite la. Vedir, kan mo pe fer nafil, enn lexanp, enn ibadat ki nou fer toulezour, nou pe fer nafil, nou pe fer zefor pou nou konsantre dan nou namaz, dan nou faraz, dan nou sunna, nou pe fer zefor, kouma nou frer finn dir avan namaz, fer namaz koumsi se nou dernie namaz. Enn de bann hadith osi sa. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Salli salata muwaddi'in." Fer namaz koumsi enn dimoun pe fer salam, li pe ale. Kan nou pe fer namaz toulezour, parey kouma enn dimoun, li pe fer lexersis, li al dan gym, toulezour li esey fer enn tipe pli for, li fer enn tipe, si li pe lev pwa, li fer enn tigit plis, li anvi devlop limem, fer vinn pli solid. Be koumsa mem toulezour kan nou fer ibadat, se enn pratik sa. Toulezour nou fer zefor pou nou amelior nou swalat, nou konsantre plis, nou ena plis khushu dan swalat. Letan nou pe konsantre dan nou ibadat kom swalat, nou pe dir, li devlop dan nou sa ki apel taqwa. Li vinn fasil pou nou. Letan nou fini, enn lexanp, nou fini fer nou swalat, nou pe konsantre dan sa ibadat la. Demin, enn tantasion vinn ver nou. Enn kiksoz ki vinn ver nou, nou bizin detourn nou de sa. Sa ibadat ki nou fer, namaz e so bann nawafil, li donn nou sa lafors la. Nou gagn lafors spiritiel pou nou evit sa pese la. Nou mazinn Allah, sa ibadat ki nou fer toulezour la, fer nou mazinn Allah, donn nou sa kouraz, sa lafors spiritiel pou pa tom dan sa tantasion la. Sa, se te enn de bann fri de ibadat sa. Li gard nou lor lobeisans Allah, se mem ki Allah Taala li dir, "La'allakum tattaqoun." Res, fer ibadat pou Allah, se li ki finn kre zot, e bann ki avan zot, "La'allakum tattaqoun", afin ki zot gagn sa kalite ki apel taqwa. Isi, Allah inn mansionn ibadat an zeneral. Spesifikman, nou pou trouve ena le verse konsernan souyam. "Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqoun." Afin ki zot gagn, o bann ena iman, souyam finn preskrir lor zot, parey kouma li ti preskrir lor bann ki avan zot, la'allakum tattaqoun. Verse la, li terminn exakteman parey, la'allakum tattaqoun, afin ki zot gagn taqwa. Kan enn dimoun li gard roza, li pa pe manze, li pe kontrol so bann dezir, so pasion. Kan li kontrol so dezir, so pasion, Shaitan, so linflians mwins lor li. Lakoz sa, hadith dir, kan Ramadan vini, bann Shaitan ansene e bann laport de Jannat ouver, laport de lanfer li ferme. Vedir linflians Shaitan li mwins lor nou. Enn de bann rezon, se ki kan nou pe gard roza, nou pa pe manze, nou shahwa, nou dezir, li diminie. E sa, li prodwir dan nou sa kalite ki apel taqwa, nou gagn metriz de noumem. E sa permet nou plis pou res dan lobeisans Allah subhanahu wa taala. Koumsa mem, kouma nou pe dir, ibada, so fri se taqwa. Enn fwa bann sahaba, kelke bann sahaba, zot vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zot dir, "Inna fulanan yusalli bil-layl, fa idha asbaha saraqa." Ya Rasoul Allah, intel, li fer namaz dan lanwit, li fer ibadat dan lanwit. Kan ariv lezour, diran lezour, fa idha asbaha saraqa, li kokin. Se pa li kokin dan biznes. Allahu a'lam kouma li kokin, me li enn dimoun ki kokin. Lerla Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Da'hu, les li, les li. Sayanhahu ma yaqul." Seki li pe fer la, isi yaqul pa vedir dir, isi yaqul vedir fer, yaf'al. Sayanhahu ma yaf'al. Seki li pe fer la, sa namaz ki li pe fer dan lanwit la, samem ki pou fer li aret fer sa aksion de kokin. Vedir namaz pou amenn sanzman dan li. Letan enn dimoun, li persevere dan namaz, se ibada, e okontrer, samem ibada pli inportan. Letan li persevere dan sa ibadat la, li gagn sa kalite la ki li koumans elwagne avek bann pese. Kouma isi sa dimoun la, insan se insan. Alor bann sahaba, du jour au lendemain, zot pa'nn vinn wali Allah, zot. Sahaba, imazine, se lepok jahiliya. Alor Lislam inn vini, Leprofet inn ansegn zot, inn fer zot tarbiya, zot pa'nn sanz du jour au lendemain. Sahaba inn bizin fer zefor, parey kouma nou pe bizin fer zefor. Qad aflaha man zakkaha. Finn fer reisit selwi ki pirifie so lam. Sa prosesis de pirifikasion de lam, li pa enn zour, de zour sa. Bizin persiste, bizin ena perseverans. Kouma Allah Taala dir, "Wasta'inu bis-sabri was-salah." Pran pasians, sers refiz, bis-sabr, dan lapasians e dan laswalat. Li pa enn zafer enn kout nou fer, enn zour mo fer namaz, dime mo pou vinn anz. Non, non. Lalit la, li pou kontigne, li pou kontigne, lexersis la bizin kontigne. Alor, Allah Taala osi pareyman, li dir, nou pe dir ki ibada li prodwir taqwa, e taqwa, se enn kalite ki fer nou res dan lobeisans Allah. Allah Taala dir, "Inna as-salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Sertennman, swalat, li anpes dimoun fer fahsha, fer bann kiksoz ki imoral, wal munkar e bann pese an zeneral. Frer e ser an Islam, nou ena boukou problem dan nou kominote. Nou ena problem ladrog, nou ena traka pou nou bann zenn, tansion al dan move sime, nou ena problem menaz boukou, tou kalite fleo ena. E bizin fer zefor dan sa bann direksion la. Me selman sa premie baryer la, si nou pa'nn mete, sa baryer ki apel swalat, sa baryer ki apel swalat la, si pa'nn mete, lerla mem ki enn dimoun, li parey kouma sa dimoun, Allah protez nou, sa maladi ki apel sida, syndrome immune de déficience acquis. Acquired immunodeficiency syndrome. Enn dimoun so defans dan so lekor fini. Enn dimoun ki gagn sida, Allah protez nou, kan li gagn sida, ki zafer ki fini avek li? So defans, so sistem defans. Lerla mem ki tou maladi ki pase, lagrip deor, li gagn lagrip. Lafiev deor, li gagn lafiev. Diare deor, li gagn, tou sa ki apel malad aparet dan ler, li pou gagn li, parski so sistem defans inn atake. Be sa swalat la, samem nou defans sa. Sa ibadat ki apel swalat la, letan pena sa dan kominote, atann a tou problem. Atann so problem menaz, so divors, so ladilter, so sigaret, so ladrog, tou sa ki apel problem pou paret, parski Allah inn dir ou, "Inna as-salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Se swalat ki anpes enn dimoun fer bann move aksion. Donk, ibada, li protez nou, li devlop dan nou taqwa. Sa enn premie fri de ibada. Deziem fri, at-taqarrub ila Allah. Kan nou pe fer ibadat Allah subhanahu wa taala, nou rapros nou avek Allah subhanahu wa taala. Dan hadith qudsi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah finn dir, "Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi." Pena nanye ki enn dimoun atraver lekel li pou rapros avek mwa, pli meyer ki kiksoz ki mo'nn fer faraz lor li. Enn dimoun li anvi rapros avek Allah, kiksoz ki pou rapros li, se bann obligasion ki Allah Taala inn inpoz lor li. E parmi bann obligasion, ena swalat, ena roza, siyam, ainsi de suite. Donk, nou rapros Allah atraver nou bann faraid, e Allah Taala dir dan sa hadith qudsi, le serviter, li kontign raprose avek mwa atraver bann nawafil, atraver bann nawafil. Ziska ki, get ki Allah Taala dir, ziska ki mo vinn, ziska ki mo kontan li, hatta uhibbahu. Le serviter, li kontign raprose atraver bann nawafil, ziska ki mo kontan mo serviter. Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Mo vinn selwi, so tande, so zorey par lekel li tande. Sa parol la, li pa literal. Allah dir, mo vinn selwi par lekel li tande. Vedir, bann savan explike, sa dimoun la, so zorey, li pou servi dan lobeisans Allah. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi. Allah dir, mo vinn so lizie avek lekel li trouve. Vedir, Allah Taala, kan sa dimoun la, kan li pou gete, li pou get kiksoz ki Allah kontan. Li pou servi so lizie dan lobeisans Allah. Wa yadahu alladhi yabtishu bihi, oubien biha. mo pou vinn so lame avek lekel li atrape. Vedir, serviter la, kan li rapros avek Allah dan tel fason ki li pa pou fer dezobeisans avek so lame. Swa ki Allah inn ordonn li fer, samem li pou fer. Wa rijlahu allati yamshi biha. Mo pou vinn so lipie avek lekel li marse, vedir li pou mars, li servi so lipie zis dan lobeisans Allah. Vedir, sa serviter la, atraver ibada, li rapros avek Allah, ziska ki, dan tou so aksion ki li fer, li sers Allah so lobeisans. Li gete lakoz Allah, li koze lakoz Allah, li ekoute lakoz Allah, li fer aksion avek lame lakoz Allah, li al ver bann plas ki Allah Taala kontan. Li fer tou kitsoz lakoz Allah, samem ki apel proksimite avek Allah Subhanahu wa Taala. Ki kitsoz ki fer enn dimoun raprose avek Allah, se sa, se so ibada. Kouma nou finn dir, premie se so bann faraid, apre so bann nawafil, fer li kontigne rapros avek Allah. Ibada, nou pe dir, li rapros enn serviter avek Allah. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid, fa akthiru ad-du'a." Pozision dan lekel le serviter li pli pre avek Allah, se dan sijda. Alor ki li fer boukou dua dan sijda. Get kouma din al-Islam, li enn bote. Nou bizin Allah Subhanahu wa Taala, Allah Taala inn ansegn nou fer ibada, e dan nou ibada, postir ki Allah pli kontan, se nou sijda, e dan sijda, se moman ki Allah Taala pli pre avek nou. Allah Taala li pre avek nou, alor Leprofet dir, "Akthiru ad-du'a." Demann Allah boukou, fer boukou dua dan sa postir la. Ou imazine azordi dimoun pe dir, kan ou dimann atraver Profet, ou dua pou pli aksepte. Get Profet sallallahu alayhi wa sallam, so parol dan Sahih Muslim. Li enn kitsoz telman lozik, tre rasionel, telman kler. Ou fer ibadat, ou rapros avek Allah. Me kan ou rapros avek Allah, ou bizin intermedier ant ou avek Allah. Get kouma lignorans li grav. Lignorans pe fer nou pran intermedier ant nou avek Allah Subhanahu wa Taala. Ki kalite lignorans pe prevalwar dan nou kominote ki nou pe bizin fer deba? Ena dimoun pe trouv li move. Non, nou bizin dir laverite kouma li ete. Pe dir, pe bizin pas par entel pou dimann avek Allah Subhanahu wa Taala. Isi Profet pe dir, ou pli pre avek Allah dan sijda, alor dimann avek li tan ki ou kapav dimann avek Allah Subhanahu wa Taala. Allah Taala dir dan Koran, touzour, ibada li rapros nou avek Allah. Allah Taala dir, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wabtaghu ilayhil wasila." O bann ki ena iman, gagn takwa pou Allah e sers enn wasila, ilayhi, ver Allah, rod enn mwayin ver Allah Taala, rod enn wasila. Ki ete sa wasila? Imam Ibn Kathir, Ibn At-Tabari, Imam al-Mufassirin, "Utlubu al-qurba ilayhi bil amal bima yurdihi." Sers proksimite avek Allah bil amal, par aksion, bima yurdihi, par aksion ki Allah kontan. Be Allah Taala inn preskrir lor nou, inn inpoz lor nou so ibadat. Nou sers proksimite avek Allah Taala, par ki mwayin, par ki wasila, par ibada. Sa se Imam al-Mufassirin. Ibn Kathir, li mansionn parol de Qatada, parmi bann tabi'i, "Taqarrabu ilayhi", letan li pe explik sa verse la, sa verse, "Wabtaghu ilayhi al-wasila." Sers enn wasila ki rapros nou avek Allah. Qatada, zelev de sahaba ki dir, "Taqarrabu ilayhi bi ta'atihi." Rapros avek Allah par so lobeisans. Wal amal, par aksion, bima yurdihi, par bann aksion ki Allah Taala kontan par sa bann aksion la. Subhanallah, nou din kler. Donk, ibada, li rapros nou avek Allah Subhanahu wa Taala. Ibada, azordi dimoun, li rod nearness avek prezidan, li anvi paret dan foto avek entel pou li kapav gagn enn tipe faver. Be kan ou rapros ou avek Allah Subhanahu wa Taala, ou pa bizin personn. Kan ou rapros ou avek Allah Subhanahu wa Taala, ou pa bizin personn. Get bann tabi'i. Salim Mawla Ibn Umar. Get kouma sa bann premie zenerasion la, kouma zot ti pre avek Allah, e kan ou pre avek Allah, dounia tom dan ou lipie. Lakoz sa bann sahaba ti konkerir dounia, kifer? Akoz zot proksimite avek Allah Subhanahu wa Taala. Kan zot ti pe dimann avek Allah Taala, Allah Taala ti pe done. Salim Mawla Ibn Umar, li pe fer ibadat kot Kaaba. Ti enn gran tabi'i, ti enn gran alim. E sa lepok la, bann oulama, bann kalif ti ena respe pou bann oulama. Se ti pa bann oulama ki vann zot din. Hein, bann tir foto, bon, pou fet, pou tel, tel fet, inn debout akote politisien pou gagn lavantaz, non. Salim Mawla Ibn Omar, li pe fer ibadat kot Kaaba, Hisham, le kalif, le kalif Hisham ibn Abdul Malik, li trouv Salim, li dir, "O Salim, salni haja, demann mwa seki to bizin, salni hajatak, demann mwa kiksoz ki to bizin." Bann la par respe pe dimann li sa la. To bizin kiksoz, mo donn twa. Bann la ti respekte bann oulama. Salim dir li koumsa, "Mo gagn onte pou dimann avek enn lot apar," kot li ete la, li kot Kaaba la. Li dir, "Mo gagn onte pou dimann avek enn lot apar Allah dan Allah so lakaz. Mo gagn onte pou dimann avek enn lot apar Allah dan Allah so lakaz." Kalif enn tipe dekonserte, kalif inn sorti andeor Masjidul Haram, inn al atann Salim sorti. Salim fini fer ibadat, li sorti, kalif li atann li divan laport. Dounia pe vinn dan so lipie. Kalif, mazine, sa lepok la, Lislam pe kontrol sa dounia la. Lezip, Lasiri, Lapers inn tom dan lipie bann mizilman. Bann siperpwisans dan lipie bann mizilman. Mizilman pe kontrol sa dounia la. E sa sef de sa lanpir la, li pe atann sa savan la sorti la. Li dibout divan masjid, li pe atann li sorti. Azordi, lekontrer azordi. Alor, letan Salim sorti, li dir, "Al-an salni hajatak." Aster la, demann mwa, to'nn sort andeor masjid la. Li dir koumsa, "Ma sa'altu dunya man yamlikuha, kayfa as'aluha man la yamlikuha?" Sa le kalif Hisham dir li, "Aster to kapav dimann mwa ki to bizin." Li dir li koumsa, "Mo pa finn demann sa dounia la selwi ki posed sa dounia la. Mo pa'nn demann sa dounia la selwi ki posed sa dounia la. Kouma mo kapav demann sa dounia selwi ki pa posed nanye?" Li pe dir li, "Twa, to pa posed sa dounia la, twa. Allah, mo pa'nn dimann li dounia. Avek twa, mo vinn dimann dounia." Sa, sete zot iman. Ki kiksoz ki fer zot reazir koumsa? Se zot proksimite avek Allah. Zot ti kone kan zot pou dimande, Allah pou donn zot. Zot kone kan zot pou dimande, Allah pou donn zot, zot pa bizin insan. Lakoz sa, zot pa ti vann zot din. Zot pa ti bizin fer, kouma nou dir sa, bann konsesion dan zot din. Parski zot ti rely lor Allah subhanahu wa ta'ala. Azordi, nou ibadat mem napa bon. Dimoun pe dir ou fer ibadat pou lot apar Allah subhanahu wa ta'ala. Dimann avek lot, li pou kapav donn ou. Pe dir ou koumsa, profet apre so lamor, li pli kapav. Li pli kapav fer kiksoz pou ou ki kan li ti vivan. Bann koze koumsa nou pe tande zordi, ki tous akida, ki shirk pirman, danze nou pe viv. Nou pa pe koz lepok pese, pa pese la, nou pe koz iman, koufr. Nou pe viv dan enn lepok, swa iman, swa koufr. Lakoz sa, leprofet dir, enn lepok pou vini, enn dimoun li leve lematin, li ena iman dan so leker, tanto li al dormi, li pena iman dan so leker, li dormi kouma enn kafir. Yusbihu mu'minan wa yumsi kafira. Oubien enn dimoun, yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Leswar li al dormi kouma enn mu'min, lematin li leve kouma enn kafir. Sa zamann la ki nou pe viv la. Sa pe ansegn dimoun la. Alor, nou trouve ki proksimite avek Allah subhanahu wa ta'ala, se enn de bann fri de ibada. Parmi bann fri de ibada, se sakina. Azordi, dan sa lemond la, ou pou trouve, si ou al lir enn tigit, ou pou trouv bann gran, gran pei ki avanse, bann pei tre avanse, apel zot bann pei highly developed countries. Nek get enn ti kout statistik, zot bann konsomasion de bann somnifer. Standard of living high, very high. Welfare state, tou kalite fasilite. Pei la avanse, tou kalite teknolozi, me selman, nek get enn tigit bann sif, bann konsomasion somnifer, konsomasion bann konprime ki fer gagn somey, konsomasion bann stipefian. Parski ki fer? Dimoun la ena tou, me selman li pena trankilite. Li pena sakina dan so leker. Ibada, li amenn trankilite ki ou pa pou gagne avek kas. Dimoun ki ena bann maladi, ena dimoun ena maladi al teste li. Li pe bizin pran konprime pou li dormi. So lili king size. E ena aircon, ena tou la. Li pena traka, ena so zanfan, tou ena, tou ena, pena okenn problem. Me somey li pena. Trankilite li pena dan so lavi parski li pa'nn konn Allah. Li pa pe realiz le bi pou lekel Allah Taala inn kre li. Lakoz sa li pena sakina. Lakoz sa li pena trankilite. Allah inn kre sa insan la pou ki li fer ibada pou li. Me kan li pa pe akonplir sa mision la, li pa pou ena sakina. Allah inn fer nou tabia, nou natir, dan enn tel sort ki nou bizin sa ibada la. Nou lekor, li bizin sa, enn sertenn fason, sa konprime ki apel ibada. Hein, si nou met enn term enpe materyel, par exanp, nou lekor, nou bizin vitaminn C, nou bizin tel, tel bann kiksoz, bann eleman pou nou kapav viv, et santi bien dan nou lapo. Me si nou pena sa eleman ki apel ibada, sa dimoun la, li pa pou ena trankilite. Allah Taala dir, "Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah." Bann ki ena iman e zot leker, li gagn trankilite par le rapel d'Allah. "Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub." Sertennman, par le rapel d'Allah ki bann leker zot gagn trankilite. Lot pwin, 4 e 5, de dernie pwin, nou termine. Katriem pwin, konsernan fri de ibada, se ke kan nou fer Allah Taala so ibada, Allah Taala, li vers, nou ti anons sa, nou pou fer Salatul Isha, inshallah, 9 er mwin 15. Inshallah, jamaat pou, olie de 8 er 30, li pou 9 er mwin 15. Wi, nou ti pe dir ke ibada, li amenn sakina dan lavi enn dimoun. "Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub." E hadith mansione kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn kiksoz ti pe fatig li, li ti pe tourn ver laswalat. Katriem pwin, se ke ibada, li amenn baraka, li amenn rizk dan nou lavi, li amenn baraka osi. Hadith, ekout, enn tre zoli hadith, enn tre, tre zoli hadith, kot Allah Taala pe dir, Leprofet dir ki Allah subhanahu wa taala finn dir, Allah pe adres avek mwa, avek ou. "Ya ibna Adam, o zanfan Adam, tafarra' li ibadati, o zanfan Adam, liber twa pou mo ibadat." Allah kone ou bloke. Allah, li kone ki nou tou ena lokipasion, nou bloke, nou pa lib, personn pa lib. Lakoz sa, Allah pe dir nou liber nou, tafarra', liber nou. Kifer pe dir nou liber nou? Parski nou ena enn ta lokipasion. Allah Taala dir, o zanfan Adam, tafarra' li ibadati, liber twa pou mo ibadat, amla'u sadraka ghinan, mo pou ranpli to lapwatrinn avek larises. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Laysal ghina an kathrati," enn lot hadith sa. Kan Allah pe dir li pou ranpli nou lapwatrinn avek larises, nou insan nou, nou pans rises, nou pou gagn zoli loto, nou gagn zoli lakaz, nou pou gagn gro saler. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Laysal ghina an kathratil arad, lakinnal ghina ghina nafs." Larises, se pa ki ou ena boukou kiksoz. Larises, se larises de lam, de nou nafs. Iman, taqwa, lamour pou Allah subhanahu wa taala, lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, traka pou Allah subhanahu wa taala so din, lakonesans. Sa se larises. Allah Taala dir, o zanfan Adam, liber twa pou mo ibadat, mo pou ranpli to lapwatrinn avek larises, wa asudda faqrak, e mo pou konble to bann bezwin. Ikonpri dan larises de lam, lasatisfaksion, al-qanaa, kouma nou dir, lasatisfaksion avek seki Allah Taala finn donn nou. Nou pa rod plis ki sa. Tigit ki Allah Taala inn donn nou, nou pe santi samem an plis. Sa tigit ki Allah inn donn nou la, pe reste tou ladan. Alor sa se, le hadith la kontigne dir, o zanfan Adam, mo pou ranpli to lapwatrinn avek larises, wa asudda faqrak, e mo pou konble to bann bezwin. Vedir, lemoman ki nou pou trouv nou dan bezwin, kan nou fer ibada pou Allah, Allah li konble nou bann bezwin. Allah li akord nou. Nou pe bizin tel kiksoz, li pou vini, li pran pasians. E dernie pwin, se ke ibada, natirelman, ena boukou bann fri de ibada. Parmi bann ki nou trouve, se ke ibada, kan nou fer ibada, Allah Taala donn nou so proteksion. Protez nou, e li protez mem nou fami, nou zanfan. E azordi, nou tou kone ki linportans nou fami ena dan nou leker, nou madam, e sirtou nou zanfan. Nou anvi nou zanfan et proteze. Avek tan de danze ki ena dan enn sosiete parey. Kan ou fer ibadat, Allah Taala li protez ou, li protez ou lafami. Bazan lor kwa nou dir sa? Dan zistwar de Mousa avek Khidr. Kan Mousa alayhi salam, li pas kot enn landrwa avek Khidr, enn mir pe tonbe, li ti dimann sa bann dimoun la ospitalite, bann dimoun la dir, "Nou pa pou donn ospitalite." Letan zot pe kit sa landrwa la, enn mir pe tonbe, Khidr, li aranz sa mir la. Mousa dir li, "O Khidr, bann la inn refiz nou ospitalite." E ti enn kiksoz normal sa lepok la, hein? Enn vwayazer, nou bizin donn li ospitalite. Bann la inn refiz donn nou ospitalite, to pe aranz zot mir. Lerla pli tar, Khidr finn explik li kifer li finn fer sa, li ti dir li pa poz kestion. Pli tar, Khidr dir li koumsa, sa mir la, anba la, ti ena trezor pou de orfelin. Alor, si koumadir pa ti aranz sa mir la, sa trezor la ti pou dekouver, bann dimoun ti pou kokin sa bann trezor de sa de orfelin. E dan Koran, Allah Taala dir, "Wa kana abuhuma saliha." Sa de zanfan orfelin la, Allah spesifie. "Wa kana abuhuma saliha." Sa de zanfan la, zot mama, papa, abuhuma, zot papa, ti enn dimoun salih, zot ti enn dimoun pie. Bann oulama fer dediksion, kouma Imam Al-Qurtubi, li dir ena enn prev dan sa verse la ki par ibadat de bann paran, bann zanfan zot et proteze. Sa de zanfan la, zot paran ti pe fer boukou ibadat. Hein, inn donn zot enn trezor anba enn mir, sa ti pou al devwale, mir ti pou tonbe. Allah Taala inn kre bann sirkonstans, Allah li kontrol tou kiksoz, finn aranz sa mir la, zot finn et proteze. E sa pe montre nou ki ibadat de bann paran, li ena lefe natirelman lor dimoun la limem, e osi lor so bann zanfan. Vwala, se kelke natirelman, so bann fri li imans, e ena boukou fri dan ibadat, me linportan se bann fri an zeneral, ki Allah Taala fer nou li tini ferm avek nou bann ibadat, afin ki nou zwir, nou realiz nou mision lor sa later la. Inshallah, apre Isha, nou pou ena pli elaborasion lor bann ibadat spesifik. Tel ibadat, so profi. Tel ibadat, so profi. Inshallah. Vwala, nou terminn par la mem. سبحان الله وبحمده، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.